ថ្ងៃប្រហស្ទី25ខែកញ្ញាឆ្នាំ2023ព្រះធម្មបជាជួនកក្កដាបានសម្ដែងប្រធម៌ទេសនានៅលើឧបឋានសាលានិវត្តប្រាសាទនាងខ្មៅបន្ទាប់អំពីព្រះសង្ឃបានទទួលនៅផតតាហាថ្ងៃត្រង់រួចរាល់ស្មើលើកឡើងនិទានជាតក ពីកុលទេលោកនៅក្នុងពោះម៉ានដងពោះប្រធម្មវជាជួនកកដាគឺរៀងរាល់ថ្ងៃព្រះអង្គបានសម្ដែងប្រធម៌ទេសនាអំពីប្រជុំនិទានជាតកដើម្បីពញ្ញុលនិងបកស្រាយអំពីរឿងរ៉ាវនៅក្នុងព្រះជាតកដើម្បីជាប្រយោជន៍បានជាគតិសម្រាប់អប់រំផ្លូវកាយផងផ្លូវចិត្តផងសម្រាប់ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃតាមមាគារបស់ព្រះពុទ្ធសាសនា ដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលបានអញ្ជើញមកអំពីទីចិត្តទីឆ្ងាយនៅក្នុងថ្ងៃនោះផងដែរព្រះធម្មវជាជួនកក្កដាបានលើកឡើងរឿងរ៉ាវអំពីព្រះអង្គធម្មវនវាសីចន្ទមុនីដែលពុទ្ធសាសនិកខ្មែរទាំងអស់បានបូជានិងគោរពកោតសរសើរអំពីគុណធម៌និងធុរៈរបស់លោក ក៏កើតឡើងរឿងរ៉ាវមិនសុខចិត្តមានគំនិតគិតថាព្រះធម្មវជាជួនកក្កដាចិត្តច្រណែនឈ្នានីសចំពោះព្រះធម្មវនវាសីចន្ទមុនីរហូតដល់បុគ្គលមួយចំនួនប្រើពាក្យអសុរោះជេរប្រមាថកាពទានចំពោះព្រះធម្មវជាជួនកក្កដាថាជាបុគ្គលមានចិត្តច្រណែនតែនេះក៏ដោយសារតែបុគ្គលទាំងនោះ មិនបានឈរនៅចំណុចកណ្ដាលជាបុគ្គលមិនសូវពូកែស្ដាប់ជាបុគ្គលមិនពូកែត្រេះរិះចាញ់ឆបញ្ឆោតថាមណែលនៃ MMO បានបង្ហោះនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមព្រះធម្មវជាជួនកក្កដាបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ផងដែរថា MMO ក៏ទៅច្រើនដែររហូតដល់បំពោងថាលោកបុជនដល់ទៅ122តែអាត្មាបានស្ដាប់បទេរៈដីកាលោក មួយ ដែលលោកបានបញ្ជលបកស្រាយសម្ដីណាដែលចេញពីមាត់លោកចាំជឿបើសម្ដីមិនចេញពីមាត់លោកកុំជឿហើយលោកមិនមែនប្រជញ្ញ 122ទេអញ្ចឹងអាត្មាគិតថាស្ដាប់ដីកាបោះលោកទៅល្អលោកមានវិធេរៈដីកាមួយៗៗល្អអ្នកដែលយកទៅបំពោងខុសរឿងណាខ្ញុំបំពោងក៏ខុសរឿងទៅសួរក៏ខុសរឿង អ្នកខ្លះជ្រះថ្លាអ្នកខ្លះក៏គិតថាអួតណាលោកនឹងអួតណាមុខអញ្ចឹងអាយុ122តែលោកសម័យខ្លួនលោកហ្មងលោកមិនមែនអញ្ចឹងទេលោកអត់មានអួតអីទេណាស់តែអ្នកជួយបំពោងលោកឲ្យខុសប្រកបដីណាញាតិញោមណាមិនមែនថ្មាឆ្នែនលោកមិនមែនថ្មាជួយប្រម៉ូសិនលោកតែថ្មាចង់ពន្យល់ញាតិញោមទាំងអស់អ្នកស្ដាប់នឹងឲ្យមានបញ្ញាសិនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានេះ ធុរៈមាន2ពាក្យថាធុរៈមានន័យថាកិច្ចដែលត្រូវតែធ្វើមិនអាចខានបានរបស់អ្នកបួសចា៎ធុរៈមាន2ទី1គន្ថធុរៈទី2វិបស្សនាធុរៈធុរៈ2នេះ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គត្រាស់ធម្មនាលភិក្ខុទាំងឡាយបើអព្យាស្រ័យរបស់អ្នកណាអង្គណាភិក្ខុណាស្បែកចិត្តនៅគន្ធធុរៈក៏ប្រព្រឹត្តនឹងធ្វើគន្ធធុរៈចោះបើរីករាយនឹងវិបស្សនាធុរៈក៏ប្រព្រឹត្តធ្វើនៅវិបស្សនាធុរៈចោះមិនអាច ដាក់អញ្ញាថាត្រូវតែធ្វើទាំងពីរនឹងខានមិនបានទេអញ្ចឹងណាញោមតែអញ្ចឹងទៅគន្ធធុរៈគឺការរៀនការទន្ទិញការស្វាធ្យាយឃើញណានៅព្រះបរិយត្តហ្នឹងហើយព្រះបរិយត្តការទន្ទិញការស្វាធ្យាយការរៀនសូត្រ ការទន្ទិញស្វាធ្យាយរៀនសូត្រនឹងឯងគឺជាគន្ធធុរៈចំណែកវិបស្សនាធុរៈគឺធុរៈក្នុងការអប់រំចិត្ត
Ấp rung cây, ấp rung bì cha. Hạt bút lột đom khuôn. Ấp rung chất là bọc khuôn. Thế nế? Chúng ta chất đây mình lõ để sao mong khuôn. Nè, chẳng bị khổ sang ông na lục trê cho chúng nói nâng. Con này môn tới cho. Bị khổ sang ông na rì nâng con thật ra con này môn mà cho. Chạp đàn thơ cho. Được chứ nè. Xong ca kết rồi bao nhiệt nhôm tầng ó. Còn kết đáng lộp ní. Chế bàn lọ lộp để miên cột miên vọt lọ lọ nâng ọt lọ tê. Chẳng nhôm bút sát ná. Chỉ bút bò rồi sát nâng nhôm bàn miên bà nhà vô lấy tê. Cứ ai ta khơi nà phái cứ lọ. Nà phái cứ mà lọ. Thế đấy nhớ không? Tại thầm thử mê tôi nửa tí nè dây bạp nhôm. Chẳng thầm thử bạp nhôm. Chẳng bị khổ sang ông này thì đi con thạ thử rẽ đôi bóng. Khổ bóng chẳng hả? Con thạ thử rẽ. Lúc điền, tuần tình, phát xìa. Chẳng miên bà lấy. Bà lấy rơm, bà lấy bà thâm nâng, bà lấy ở nút, bà lấy bà chia lấy, bà lấy bà hạp chia lấy. Đó thạc bình đích phía sau bà lấy tử. Rứa có. Bà để mau có rứa có. Sắc xa, này khang thô a à, thô vì nây ấy chẳng thật riêng. Anh đang hát sắc xa tưởng tinh, sạch xìa. Chùm nay, bọn ná ta tế không còn ná đôi mình chong tưởng tinh thô, mình chong sạch xìa ấy tế. Mình chong riêng ấy tam cam tam ấy chẳng tế. Chong ọc bà rung chết, chong sử mát thi, chong chùm rẹt chết, chong sử măng sử mát chong. Sở mát tiên nó ở vầy mùi ụt thì họ đôi bèm hát ca sập bạc. Lộn sở mát tiên nó thuộc đông. Vô thuộc đông chìa vọt. Bạn để bắt bỏ lộn. Hay thuộc đông nâng. Ụt thì họ thuộc đông tên đập bầy nâng. Vì khổ sang ông na trị o nó thuộc đông na mùi. Vô sở bông chìa bó. Lê hít là hay định đại chế nâng. Cứ thở đập ra là nâng là hốt mà. Ất phá là o. Vô lộn nè sở mát tiên thuộc đông. Thế nế nhớ. À, mùi tiết bà bị khổ sang ăn nà trẻ o nà khăn ông prê chì vọt. Trâu tình nà khăn ông prê chẳng ai. Prê chì vọt. Bà xin nè lộ trẻ o rì rì tớ. Khang chùm rẹ chết. Ốp rùm chết. Dô tì sẵn ngọc sẵn ngát. Thơ. Thế nế. Thì khổ sang ăn nà trâu sẵn má tiên tụt đông. Bà chê bà rạ tầng bay khan mình bán. Đôi chì sẵn bóng. Chì bó sang cái đấy. Trâu cánh sẵn bóng chì bó sang cái đấy. Chì riêng rồi hốt. Nâng thủ đông mùi đài. Vì khổ sang ông na. Trê o khăn ông cả đau bần ở bát. Khăn ông rủ viên của tiết tầng ông mình ai rủm luôn. Khăn ông tiết nam mùi rô thay. Rồi hốt đau sử quất. Nâng có chiếc thủ đông. Hãy nói nhóm. Vô lấy. Nhìn ông vô lấy. Chân bà ông na sẽ bái chết hướng ấy. Ông nó thơ hướng đúng tức. Bà thầy ông na sẽ bái chết con này thở rẽ thơ tức. Ông na sẽ bái chết bình bác sản ná thở rẽ thơ tức. Hay lúc có thơ hình chẳng, lúc đấy mình vót có lúc thơ hình chẳng. Lúc đấy, lúc xa má tiên thuộc đông, lúc có thơ chẳng thuộc đông, lúc thuộc đông tớ. Chẳng ọp rung chất vipassana nó có vipassana tớ, xa má thị có xa má thị tớ. Tại xa má rạp bò để sát nâng. Tại xa má rạp tớ bò để sát tê. Lúc chẳng bàn lọ, lúc mên cột lọ lọn, lúc mân lọ tê, tớ chỉnh chê. Nhận nhau một phía mới ạ. Hay bọn ta tầng pi nó thử bàn. Mình bê mối tê và ta tầng sông prê. Bà bật bọn. Xong mời bọn bà nhặt vì này tư. Vì khổ xong bùa. Tầng ơ. Trâu tê nơi khổ nông prê. Mình miên à rám chì vọt. Nơi à rám nó cốt nó sẽ lá tê. Sông prê hẳn chăng á. Nhận nhau. Trâu tê nơi khổ nông prê rồi hột. Trâu tê chăn thăm đầy trăm đầy tức mốt rồi hột. Hãy trâu tên này muốn bật bạc rồi hột. Thế nè. Sẽ xưa bảo ông bảo ông ấy. Nhìn không? Nhìn không ấy? Bảo ông bảo ông ấy. Bảo ông ạ bảo ông tê. Mình bảo ông. Hãy đây. Tại bảo ông trả ra. Bảo vì khổ sang ông na trẻ o nơ tì ở rám. Chia vọt có công cho bà ông. Vì khổ sang ông na trẻ o dục bây. Đồng bây bà để bạc chia vọt đi sang ông ngát. Có thôi cho bà ông men hàm khoản. Tầm bì nâng nhận nhóm nè.
You know? Chà bà tha bê khla kua yul n tích tư kum tạ khơi nhây play chết tần tần vi tùm lai ạ khnê nô đê miên vọt miên ả ram miên kà lai lò skâm ska hết chùm bốt đầy ca bò lô mùi mùi thma sạp tầng ọ lô mùi dây lò lô bù yul thua lò lô phép lò tầng ọ tết con nè chết tà vòng bóng lô mày bà nê đà lược chương lô khu bố bê chá lược khu bố bê mình biết ôm môi nó tục lật chuyện lúc hít cho hít lăng lăng nè mơ anh ấy nè cái cắt biết ôm cái chết phơ ta nhau cái chết phơ ta lật chuyện thông thông khang khang đó nghe khi lúc cố su sinh hua nó khi chỉ một bộ kho khi cái cắt hoa ba này ta môi xạ cho ra nó đang cho sờ say khla nó khi nó biết ôm mà vậy nè mình ra nghe nhau chẳng là lỡ say cái thời bàn này tại sắp thô bất sạch chạy thô bất đế mà sắp lúc mà bị chà ná ta lúc này dây lõ tầng ó mình cố ấy bò được sát tới chỉ nóng nên dù tha lúc miên ba đầm mây lúc miên bôn lúc đôi lúc âu xuông lúc âu ấy nà này nó ai học bàn ai đau lơ tức ấy bàn chế hình cho đã uột chú đô lúc về ngọp lúc với nhé này nhìn nhau này thoạt phải đang bờ nát lốp cầm uốn chân, sắp thế đã để ca lốp sang để ca lốp hay yếm mà bị cha đàn à, từ tam nay thọ để lốp bàn lược lại, hay ca để nơi không pray đứng cứ chỉ ca sa ma tiên thủ đông bằng lốp hay, nè nhôm nè, lược cho chết cái lại ngọc ngát đầm bấy, ấy pray chết bằng lốp nắng lốp tròn sắc xa rương nắng, giờ lấy nhớ đúng. Chẳng có mình ở rộng ấy thơ, lúc nào này mình lo, lúc nào nó lo nè, lúc vật anh mình phải hiểu biến cốt mình lo, cốt thông thông mình lo, lúc nào cốt sạc chẳng lo nè, sát nè, của bà để bắt chết là nè. Chẳng bàn thay nhiệt nhôm ai, bụt sạc sạc của đoàn chủng lệch để nhiệt nhôm của chết dù đang tầng ọc này. Còn ơi, cơ răn tờ chênh ấy, play chết tờ chạy, bay chạy này, càng mà vẹn tờ bốn ngô. Thầm một giấc đây mà hà này cái cả tì răng cổ rộng lúc cả khắc tức cả khắc đấy thầm giấc đây mà hà này cái cả mơ rồi hôm đó sao ngay nó thầm một giấc đây mà hà này cái nữa lúc mà đang đai xuống nếu một con nước bỏ sót nữa mà ai lấy chạp đàm thế ra lúc nó không nông bây lọ lúc cột chân lọ lúc này mần lọ chứ nhiệt nhôm khảnh nè thức bôn tầng ốc này nhiệt nhôm này chân rịt rịt nâng phơ tờ ná nhiệt nhôm ná lửa nhé nhé ông bố chia tiên chỉ môi lục quan thạ thử rẽ có bố chia chó bố chia tiên chỉ môi lục vipassana thử rẽ có bố chia chó ai ta sẽ thiên nhiệt nhóm miền lọt prom hay đòi bảnh nhà lửa dù lẽ nhé nhé ông dù lẽ là ngài hai bờ lục ở tàn miền ấy đôi nhóm bầm bóng tế công thơ bạp lục anh đặt lục phong là ngài anh đặt lục bê khá ba đồng mây bó lục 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 trap hay trap tiết là sầm đây nam mình men trên vì mọt lốp cũng chưa ai đây là pel dương dương chơi ta vòng pound lốp ai đang lên tập ban lốp chồ pri ai men biết tầm bôn bọc trap say say ban lốp trap tầng ốc nóng lắm bây giờ mình sẽ đập chạm vào lại lốp trap nè lấy sạc mà uất đây mà bầm mau đây là nè mà uất đây mà lần toàn uất đó nó nhồm nhồm mau này nhớ không mà uất thà mà miền ba đầm bay tranh bị khắp ba lên rồi ô về dục dục phơi đôi bàn phun phơi cứ ơi luôn nên na luôn na che cắt to chui cắt đã khắp ba luôn cứ tranh bình phơi ngổ màu biển nên sài chặt thôi mền chẳng tê nè nhớ nhóm nè giờ lấy nhóm thà phòng tê mà tê giờ lấy tê chả làm thế này chỉ trong cày ní xôm chấm riệp chun thà công an chưa đòi còn tại khơi như được bàn sập tại một plét hai vị này chạy nơi khốn xa máy âm âm ồ. Bùm đời cho tế, nẹ cư chìa mà nụ tìm mùi đã trở bán kệ bảo bạc. Đôi đời khốn rương bài thay trọng mùi chan hình chẳng đại. Nên bên đi, chụp mát liêm đà rá, xôm thay bằng cùng lía, nâng xôm chùm riệp lía.